Les Verts, à Berlin comme en France et ailleurs en Europe. Ils émergent comme le premier parti des jeunes dans l'Union. Pour nous, c'est une grande tâche et une grande responsabilité de transformer la confiance des électeurs en actions concrètes dans la protection du climat, la promotion de l'Europe sociale, ainsi que la démocratie et l'état de droit dans toute l'Europe. Verts et écologistes deviennent la quatrième force politique à Bruxelles dans un paysage d'atomisation accrue des partis traditionnels. Les principaux partis, le PPE et les sociaux-démocrates, n'ont plus à eux deux la majorité absolue. Ils sont obligés de se chercher des alliés. Fragilisé mais toujours première force politique, le PPE pro-européen regardera du côté des libéraux et centristes qui voient leur rang s'étoffer avec la République en marche arrivée deuxième en France, derrière le Rassemblement national. La victoire du parti de Marine Le Pen, assortie d'un goût de revanche pour elle, est le fait majeur en France. Sans atteindre son score de 2014, il draine les déçus de tous bords et se présente comme le principal parti d'opposition. Éparpillement à gauche, à Bruxelles, ce sont les Espagnols qui viennent en renfort des sociaux-démocrates. Nous allons être la première délégation social-démocrate. Et pour nous, c'est une fierté, une opportunité, mais aussi l'énorme responsabilité de construire une alternative progressiste. Enfin, les populistes s'adjugent 172 sièges dans la nouvelle Assemblée, mais sur 3 groupes. Victoire de la Ligue de Matteo Salvini en Italie, des conservateurs en Autriche. Le chancelier Kurz, par ailleurs évincé ce lundi par l'opposition et ses anciens alliés d'extrême droite. En Pologne, victoire du PiS au pouvoir et du Hongrois Viktor Orban en quête d'alliés. Tout l'enjeu pour cette extrême droite europhobe, nationaliste et souverainiste sera de surmonter ces divisions à Bruxelles. Quant au parti du Brexit au Royaume-Uni, il inflige une douloureuse mais prévisible défaite aux conservateurs et aux travaillistes.